Ал алтын тұғырға қонған қыран құстың саясында, яғни Қазақ елі монументінің алдында ұлық мерекеміз жалғасып жатыр. Өзге өңірлерден келген өнерлі ұжымдар алаңдағы халыққа өзді әнмен күмбірлеген күйден шашу шашып жатыр. Спорт сүйер қауым тоғыз құмалақ ләңгі тебуден күш сынасуда. Сондай-ақ алаңда сиқырлы би әлемі би фестивалі ұйымдастырылып, бірлігіміз жарасқан атты елдегі түрлі ұлт өкілдері дайындаған концерт ұйымдастырылады. Біздің тілшілеріміз мерекелік көңіл күйді сіздермен бөлісіп отыратын болады. Бізбен бірге болыңыздар.